Na na tawh kik phot vo. Ci nang bang thei kilek dik zia nang ei. Lungdam ei. A masa pen in ah note mai-ah Pasian thu gen theih nangin ah cidamna hong pia i biak Pasian tungah lungdam ka ko masa hi. A nihna, pawlpi mi khempeuh le online pan a ngai a kipan hih takah na sem kha khempeuhte tungah zong lungdam hong ko ing ei. Tuni pen bang nei ta? Sunday. Ok, tuni pen Lai Siangtho Bible Sunday maw? Bangbang hileh Lai Siangtho bu a pawt tengin a khut lang phot dih ni. Kei a kipan. Na lang sine bu na lam bu. Ok, lungdam ei. Phone pan e leh a pawt teng. Lai Siangtho bu phone ah zong om maw? Tua mah in ah Lai Siangtho bu pen i tawi pen i et ciangin ah Lai Siangtho ci kimu pah ahi na. A yang phone pan a i tawite pen i phone pen mek leng pen hong tangsa in ah bang kimu? Ei kimu. Ahi na. Mete, ei kimu hi ve. Tua ciangin ah gentehna bang in ah a screen bang kilok, ahih kei leh a honna ci mai ne, ei khawng kian phat maw, cih khawng. Hi in ah a siak ka cihna hi kei. Ahi zongin ah Lai Siangtho bu bang i tawi tak ciangin ah pen i lungsim pen om pah ka cih nopna hi maw? Phone ah hi leh pen gentehna bang in ah numeite, ahih kei leh tangvalte bang hi leh i lawm ngaite khawng ah hong message pak cih khawng kian masa. Ai, cih khawng e maw? A siak ka cihna hi kei, ahi zongin ah i zat dan i siam ning cih ka gen nopna hi maw? In ah, Lai Siangtho Nipi ni ahi mah bangin ah tuni in ah, themkha Lai Siangtho hong pianzia, Pasian thu lam i lut ma-in ah tua themkha hong gen nuam masa ing. Tua manin ah leitungah pau pen 715 om, pau limlim a kici. Ei pau, Zo pau, ahi zongin ah Sizang, ahi zongin ah a tuamtuam maw, Mang pau, Mivom pau ci mai ni, a tuamtuam. Pau limlim pen leitungah 7,500 om in ah, tua lak panin ah ei Kawlgam ah hi leh pau nam 200 om maw? In ah, Lai Siangtho i theihtheih sa hi in ah, i theihtheih mah bangin ah Thuciam Lui bu 39 pen Hebrew panin ah a ki-at hi in ah, bu 27 Thuciam Thak pen Greek lai, Greek kam tawh a ki-at ahi hi. In ah hih ci bangin ah Pasian thu khawng a ki-at lai-in ah Lai Siangtho bu pen bu 66 bek hi lo in ah bu 80 bang a om ahi ve. Tuate den ciang en suk ni in ah. In ah Lai Siangtho a ki-at lai siangtakin ah pen, tua lai siangtak bangin ah Mangpau bangin i awsuah, vowel ci ding ah, A, E, I, O, U maw, awsuah sak thei kammal cihte pen na na om lai lo. Lai Siangtho a ki-at lai siangtakin ah bang hiam cih leh Hebrew khawng tawh a ki-at ahih manin ah tua dan awsuah ding pen om lo. Gentehna bangin ah Pasian, Yahweh bang cih khawng e, ei i dan khawng a Manglai tawh kilak tak ciangin ah pen A, I, O cih om lo maw? In ah i theihtheihsa mah bangin ah Thuciam Lui pen khenpi li in ah kikhen. In ah tuate hong gen suk nawn kei ning in ah, Thuciam Thak zong pen khenpi li mah in ah kikhen in ah. In ah Lai Siangtho pen BC 1400, BC pen a kiam suksuk in ah BC 1400 panin ah a ki-at ngiatngiat AD 90 ciang. BC pen Topa Jesu pian ma-in ah a kum pen a kiamkiam, AD ciang ah pen a kum pen khang toto maw? Tua hi in ah tua a ki-at ciacia BC 1400 panin ah AD 90 ciang a ki-at pen kum 1500 val bang na na pha ahi ve a kum. In ah hih takah Thuciam Lui le Thuciam Thak kikal kum 400 sung pen Pasian in ah Israel mite hopih lo. Tua pen bang kici hiam cih leh years of silence. Pasian in ah pen kum 400 sung mah pen na na hopih ve lo Israel mite. Tua teng tawh a kigawm tak ciangin ah pen kum 1500 val bang Lai Siangtho pen a na ki-at hi maw. Kum 1500 bang mizawngte zong na na at ei, mipilte zong na na at ei, a siam lo pente zong na na at. Ahi zongin ah tua lakah a lam a hilh a hopih a khat om a, tua pen Pasian na na hi hi. Mi 40 val bangin a at hi-in ah kum 1500 val bang a sawt pen a hun uh kibang lo, a ni a kha a kumte kibang zo, kibang lo napi-in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho i a pianzia, Lai Siangtho i omzia, Pasian thu pen kibang mang hi mawk ahi ve, a kilamdanna maw. Tua ciangin ah leitungah Lai Siangtho tam mahmah napi-in ah Lai Siangtho dal zah in ah a pa om lo. Theih dingin ah maw. Tua ciangin ah Thuciam Lai Siangtho bu limlim ah pen, Lai Siangtho bu a lui pen bang bu hiam cih leh Job Lai Siangtho bu maw, Job i a lai bu le Piancilna, tua gel pen a lui penpen hi ci-in ah na na kiciamteh. A beisa hun lai-in ah Hebrew lai tawh, ahi zongin Greek lai tawh a ki-at kum tampi tak a kizat khit tak ciangin ah North America lamah Latin pau in ah hong ki-at leuleu in ah nam tampi tak, pau tampi tak tawh a ki-at hi napi-in ah Manglai in ah ki-at nai lo. In hun hong pai toto in ah, John Wycliffe a kici England-te mipil misiam scholar khat in ah a khut ngiat tawh Thuciam Lui le Thuciam Thak tei ding hong kipan in ah 1380 kum tak ciangin ah pen Thuciam Lui a khut tawh a tei ngiatngiat na na zo. Tua ciangin ah 1832, sorry, 1382. Thuciam Lui pen 1380 kum in ah Thuciam Thak pen na na zo in ah, Thuciam Lui pen 1382 tak ciangin ah Thuciam Lui at pen na na zo hi, bu 39. In ah kum hong pai toto, kum hong pai toto tak ciangin ah England gam mah ahi King James, kumpi King James I a kici pa in ah kumpi hong sep tak ciangin ah bang ngaihsun hiam cih leh, Pasian thu pen mansa hi singen, ahih manin ah a mai ukna gam sungah mipil misiam vive 54 hong kaikhawm in ah, tua teng pen khen guk in ah hong khen in ah, khen thumte na pen Thuciam Lui hong tei in ah, khen nihte na pen Thuciam Thak hong tei. Khen khatnate na tua i sanggam pawlpi RC te i a zat, ei pa, Kawlpa in a ciang cian pen a kici Lai Siangtho, en pen a val ci ve hangin na maw. Tuate pen tei hong kipan. Tua ciang hun hong pai toto, hun hong pai toto in ah, 1611 tak ciangin ah Lai Siangtho bu, bu 80 hong piang maw. Tua ciang ah 1885 tak ciangin ah hong kipuahpha leuleu in ah Lai Siangtho bu 66 pen 1885 tak ciangin ah tua i zat 66 pen hong ki-proof ci mai ni maw, tua na hong om. Tua kipan in ah hong pai toto in ah tu hun tak ciangin ah, tua mah in ah 1901 in ah American Standard Version ci in ah Lai Siangtho, ASV, hong bawl in ah tu hun tak ciangin ah pen Lai Siangtho pen Manglai, Mangpau, Manglai limlim tawh a ki-at pen bu 67 bang om ta. Tua version tampi tak maw. Hi na tua pen Manglai hong pianzia ci nei. Tua ciang ah ei Kawlgam ah 1813 kum in ah, Judson te Kawlgam ah hong pai maw, i theihtheihsa ahi. Hi na January kha 31, 1834 kum in ah Judson in ah pen Kawl lai Lai Siangtho tei hong kipan in ah kum 21 khit tak ciangin ah pen Thuciam Lui le Thuciam Thak pen hong zo in ah, September kha 26, 1835 tak ciangin ah puahphatna ci in ah Thuciam Lui hong bawl a, 1837 March kha 22 ni in ah Thuciam Thak hong puahpha leuleu in ah, 1840 tak ciangin ah October kha 24 ni in ah bu 66 pen a vekin ah puahphatna hong zo. Hong zawh khit tak ciangin ah Zogam lamah hong paito in ah 1813 kum mah in ah, ama i Kawlai a tei kawm mah in ah Tedim Lai Siangtho tei hong kipan in ah 1815 in ah, Gospel Thuciam Thak ahi Mate hong bawlsak in ah 1831 khit tak ciangin ah Pau Cin Hau i laibu tawh, Pau Cin Hau i a lai tawh Mualtung Thungetna hong bawl. Tua ciangin ah 1932 tak ciangin ah Thuciam Thak hong zo maw. Hong zo in ah kum hong pai toto in ah tua kawmkawm mah in ah, Reverend Doctor Kam Khua Thang in zong Thuciam Lui amah a tei hong kipan in ah 1960 kum tak ciangin ah kha khat lawna Zogam ah hong nasia lua mahmah ahih manin ah Lai Siangtho pen kikin deih lua, a manlang taka kideih ahih manin ah a huh ding ci-in ah Reverend Hau Lian Kham le Reverend Go Za Kham te kicial in ah tuate in ah Hawsi a kipan Lai Siangtho a tei hong huh in ah 1977 June kha 12 ni in ah tua mah in ah Lai Siangtho a tei khempeuh a zawh khit tak ciangin ah India kipuak to in ah India kikhet a khetsakna kibawl in ah June kha 77, 1977 June kha 12 ni in ah Reverend Khup Za Go i approve na tawh ei Lai Siangtho bu 66 le bu 6, Sia Kam Khua Thang te i a at bu 39 le Jason i at 27 pen tuate kigawm in ah bu 66 le bu 6 hong kibawl. Tuhun tak ciangin ah tuni ciang dong ahih leh pen Zogam ah Lai Siangtho bu pen version nga ciang bang om ta ci ni. In ah hih ci bangin ah eite in ah Lai Siangtho nuamtakin ah i tawi theih hangin ah leitung bup in ah mipil misiam kumpite in ah pen Lai Siangtho pen a bei ding pen a na hanciam mahmah uh na hi mawk ahi ve. Rome gam ah bishop a kici mi hau mahmah khat pa in ah hau lua mahmah, kumpi in ah hau ci taka hau ahih ciangin Lai Siangtho Pasian i thu pen mi zong a kosia, Pasian i thu in ah zong mi khawng a bawlsia cih hi lo napi in ah Khristian ahih nak leh pen bawlsia ding hong kipan in ah ama i theihna tantan ah laibu kizuaknate ah laibu, Lai Siangtho bu pen hong laksak in ah, hong khawmsak in ah, a neih a lam khempeuh tawh hong lei in ah Lai Siangtho bu pen hong beisak sawm ahi ve. Bishop Ars a kici pa in ah ama i theihna ciangciang ah Lai Siangtho hong khawm in ah a tawpna ah Lai Siangtho kizuakna sai om nawn ken ci ei. Lai Siangtho bu a kizuakna Lai Siangtho bei ta in ci ei cih a ngaihsutna hong om tak ciangin ah Lai Siangtho pen hong hal hong kipan in ah, ahi zongin ah Lai Siangtho pen Pasian i humop a nungta kammal ahih manin ah Lai Siangtho pen na na bei tuan lo in ah ama i a leina a zah thum val bangin ah Lai Siangtho pen mi kibawl kik in ah mi tampi takte na na lei zo hi. Tua pen a nungta Pasian kammal ahih man ahi hi. Amen. Tuni in ah eite in ah i ci bangin ah noptakin ah sim thei. Khat veivei sim lo lai ci ni, khat veivei ap phepha hi lai maw. Kai kei. Leivui khawng ai kei leh nin khawng om kei. Ahi zongin ah mite in ah haksa pipi ai kei leh simmawhna pipi in ah beisak ta siam a leh a nungta Pasian kammal pen vang nei ahih manin ah tuni ciang dong Pasian kammal pen nungta hi. Amen. Tua bek tham lo in ah Kawlgam ah Judson in ah Lai Siangtho hong teh lai santakin ah bang om hiam cih leh, Lai Siangtho hong teh lai santakin ah pen ei Kawlgam i theihsa mah bangin ah Buddha gam ahih manin ah haksa. Lai Siangtho hong teitei in ah a ton mah tak ciangin ah amah i Lai Siangtho tei pen hong kithei tak ciangin ah theology ci ni hiam, tuate in ah va man in ah va vua va sat, assistant naisan luang in ah a inn panin ah a teina inn panin ah, a omna inn panin ah thong sungah a kikah hi ve. Judson pen kibawlsia, assistant naisan luang in ah kitum kivua in ah thong sung kikoih. In ah a zi pen tawh inn ah om hi napi in ah a zi in ah ka pasal in nasepna a moksuak ding deih kei ing ei ci-in ah a inn nuai-ah a Lai Siangthote khempeuh pen khesuk in ah a ton mah tak ciang lei sungah hong phum. Hong phum in ah thong sung khawngah a zi a va pai tak ciangin ah Judson in ah bang na na ci hiam cih leh, ka Lai Siangtho teite hong pia in, thong sungah hong puan ci-in ah a cih tak ciangin ah Jason i a zi in ah lukham, thukham, lukham maw, pillow, lukham bangin ah, lukham a sungah hong koih in ah, lukham bangin ah hong bawl in ah thong sungah Jason kiang va pia. In ah Jason pen in ah hong ngah tak ciangin ah nuam lua, a nungta Pasian kammal. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciang amah a omna hong kikhel in ah thong sungah ama van khempeuh pen nin nungah hong kipai. Nin nungah hong kipai tak ciangin ah mi khat in ah Jason in Lai Siangtho a tei lam pen thei lo mahmah ahih manin ah Lai Siangtho a kipai a muh tak ciangin ah tawm vingveng in ah tua panin ah Lai Siangtho pen a kingahto suakna hi Kawl lai Lai Siangtho. Tua bek tham lo in ah Lai Siangtho pen beisak ding pen leitung mi thu um lo mi khempeuh in ah a na deih uh hi mawk ahih ciangin ah Sen gamah Sen kumpi khat in ah bangci dan na na gamta lai hiam cih leh, amah i ukna Sen gam sungah pen Lai Siangtho thu um mi khat le nih a om lam thei ahih ciangin Lai Siangtho pen a tawpna ah amah zong beisak ding hong sawm in ah amah i kumpi a sep sungin ah mi sagih, mipil sagihte na na teel ahi ve. In ah ka nasemte aw, ka mipilte aw, ka muanpente aw, tuni in ah hih taka Lai Siangtho Piancilna panin ah Mangmuhna ciang dong hoihtak na na en unla, hoihtak na na sim unla, a man takpi mah ahi hiam? Hong gen un, ci-in ah Sen kumpi pan a mipilte na na vaikhak hi. Tua bangin ah a mipilte zong lem ciatciat, sim ciatciat, sim ciatciat in ah kum tampi tak ahih khit tak ciangin ah kumpipa kiangah amau i muhna tungtawn panin ah a answer, a phi pia dingin ah hong pai in ah kumpipa kiangah, kumpipa aw, Lai Siangtho pen a man hi mawk ei. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah a mite kiangah pung unla leitung dim un a cih mah bangin ah, cih bangin ah Pasian i a genna tungtawn panin ah amau na na proof ahih manin ah a tawpna Sen kumpipa pen heh citak hong hei in ah a mipil sagihte pen man in ah a gawl at in ah that mawk hi. Ka gen a bulpi in ah a nungta Pasian kammal in ah mi tampi takte in ah sihna manna tuak in ah vuakna hawngna tuak in ah beina dongin ah kumpite mipilte na hanciam ta se mah leh tuni in ah nang le kei in ah i tawi a nungta Pasian kammal in ah vanglian ah a nungta ahi hi. Hih kammal sungah damna om a, hauhna om hi. Amen. Tua teng pen i introduction ci ni maw? Ina a Lai Siangtho lamah pai ni na. Ok, media te nang suaksak thei uh leh suaksak uh hen la, Lai Siangtho khat simkhawm ni maw? Timote nihna a lian 3 a neu 15 panin a 17 na i vekin a simkhawm ni. Khrist Jesu upna hangin hotkhiatna a hong ngahsak thei ding pilna a hong pia Lai Siangtho pen a neu tunga kipanin na theihsa ahihna thu zong na theihsa thu mah ahi hi. Pasian na a sem mite micing tak hi-in na hoih. Lai Siangtho pen Pasian lamlahna tawh a hong kipia hi a, thuman thutak hilh nading, a khialte tai nading, a man lote a manin puah nading, a manin nuntak theih nading, thuhilh nadingin a manpha mahmah ahi hi. Tua ciangin a khatna ah, a nihna ah, Late nambat 119 tang 105na sim lai ni. Na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. I simkhiat Pasian kammal a za ngai mimal khat kim a ding i biak Pasian thupha hong hisak ta hen. Ina i Lai Siangtho simna masakna pen bang na na ci hiam cih leh Pasian Lai Siangtho pen lam hong lak ding kici in ah translation pawlkhatte ah a ki version tuamte ah pen Pasian i humop na na ci hi. Nambat khatna ah Pasian kammal pen zahtak ding kisam hi tuni-in ah ute naute. Mi tampi takte in ah sihna ahih kei leh beina na na tuak in ah, bawlsiatna, gensiatna, vuakna khong na na tuak in ah, a mah siangtak un ah eite in ah tuni-in ah Pasian kammal pen zahtak ding thupi hi. Pasian kammal pen vanglian lua mahmah ahih manin ah lang nih a hiam namsau tawh na na kibang hi. Hebrew a lian 4 a neu 12na bang na na ci hiam cih leh, Pasian thu nungta in gamtang hi a, lang nih a hiam namsau sangin hiam zaw lai hi. Lungsim le pumpi, guh le tang kituahna, guh ngek dongin khenkhia thei hi. Mihingte lungsim ngimna le ngaihsutnate zong a thei hi ci Lai Siangtho in ah. Pasian kammal pen nungta hi. Hih zahtakin ah i omdan zia nangawn, i ngaihsutna, i guh i tang pai le ta hong thei, hong mu, hong tel Lai Siangtho pen tuni-in ah i zahtak ding pen kisam hi. Leitungah mi i zahtak, i itte i thute kimang hi lo ahi hiam? Nang le kei in ah Jesu Gumpa Honpa sang i hih leh, Jesu Gumpa Honpa nei i hih leh, ama kammal pen tuni-in ah i zahtak ding pen thupi ka sa hi. Pasian kammal pen utut a mawk zat ding hi het lo ahi ve. Pasian kammal khawng pen mi khawng khemna khawng zat ding na hi peuhmah lo hi. Lauhuai mahmah hi. Lang nih a hiam namsau sang a hiam zaw hi mawk hi. Lang khat a hiam namsau nangawn zong pen hong kisat ding cih leh lau mahmah ding hi viang maw? Ahi na, lang nih a hiam namsau sang a hiam zaw hi mawk ahi. I guh i tang pai le ta hong mu. Tuni-in ah mi kiang khawngah Lai Siangtho khawng bulphuh khawngin ah sum ngetna khawng ah i nei kha hiam? Pasian kammal pen i zang kha, i ngaihsut kha hiam? Mi khawng khemna khawngah ka sun ka nuntak nang, ka zing an ding, ka nitang kan ding, ka zat ding khawng ci-in ah mite kiang khawngah Lai Siangtho khawng bulphuh, ahih kei leh mikangte kiang khawngah missionary khawng sem nei ing cih khawng ah Pasian kammal khawng bulphuh khawng ah sum khawng i ngen kha hiam? Tuni kingaihsun ding hiam? Online pan a hong ente zong ngaihsun ni. Nunga siama Hau i gen mah bangin ah nang tawh a kituah leh na na khel in. Tua pen thupi sa ing. Pawlkhatte in ah ka theih zong om hi. A min gen pahpah leng pen hong sia hoih lo ei ciang a maw. US khawngah, ahih kei leh inn lam khawng panin ah Pasian kammal zang kha lo mahmah in ah, ken tagah tua zah ka nei, ken Pasian na ka sem ci-in ah a kim a pam a vengte khawng, mikangte khawng pai ta ciang sam mawk hi. Tua bangin ah Pasian kammal pen i tang, i zang kha a, i mawk zat a leh pen Pasian in ah ni khat ni tak ciang hong gawt tak ciangin ah eite in ah pen thuak zo lo ding hi hang. Pasian kammal pen vanglian ah i sung i pua, i guh ta nangawn ci hi ve maw. Nang le kei in ah i sung kimu lo hi ve. Na lau mahmah khat nangawn pen na kiangah hong pai in ah, hong vuak ma in ah hong pai leh lau khin ding ve cin maw, taimang ding na hi ve. Ahi hang tua zah sangin ah a nasia zaw, a hiam zaw, a lauhuai zaw Pasian kammal pen tuni-in ah zang kha het lo ding hi hang. Zahtak ding hi hang Pasian kammal. Pasian kammal sungah damna om hi tuni-in ah ute naute. Kua tengin i um hiam? Pasian kammal pen nang a dingin ah damna hi ci-in ah na la kha hiam? Pasian kammal na sim tak ciangin ah zong a mawk sim na hi kha hiam tuni-in ah? Pasian kammal na sim lai santakin ah thu ngen inla, na natna mun a om leh na na lawng inla, Lai Siangtho na sim kawmin ah damna na ngah ding hi tuni-in ah. Na natna na na lawng in ah Lai Siangtho sim in ah Pasian thu na ngai lecin Pasian in ah nang i theih loh kalin ah damna hong pia ding ahi hi. Bang hang? Pasian kammal in ah nungta vanglian ahih man ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen zahtak ding hi hang ci-in ah a khatna kigen nuam i hi hi. A nihna, Pasian kammal pen khauh in ah, Pasian kammal khauh in, Pasian kammal in ah a khauh lungtang sat nem hi. Pasian kammal in ah a khauh lungtangte sat nem mawk hi. Jeremiah a lian 29, a neu 23na ah, ka kammal pen mei tawh ahi a, suangtum a sat nem zo sek tawh ahi zongin kibang hi lo ahi hiam, Topa in kong ci hi, ci hi. Hih pen Topa mahmah in a gen ahi ve. Mihingte gen hi lo, mihingte in a at bek hi a, a gen pen Pasian ahi hi. Pasian kammal pen nungta bek tham lo in ah, mei tawh kibang, suangtum sikkhong sat nem zo hi mawk ahi ve. Pasian kammal in ah lungsim a khauhte pen a nemsak thei Pasian kammal ahi hi. I lam khawng a nungtate in thei ding hi ve. Sikkhong i sek tak ciangin ah mei a kihal phot ahi na. Kei bang ka pa bang pen sabet uk ahih cianga, kei bang a thautang siangna khua zui thei zel ka hi ve. A mei khong va mutsak. In ah sik a khauh mahmah khat pen sik sek pa in ah a deih bang, a kawi bang, a kei leh a gawlsak nop bang, a neusak nop bang in ah a hih theih nangin ah mei tawh a hal phot kul ahi hi. Mei tawh lo in ah pen a thatang na hih zah in ah sek sek in ah kum tampi tak sek le zong pen a deih zah pen tun ngei lo ding hi. Mei tawh a hal tak ciangin ah a mai a zat nopna munmun ah zang thei a, a uttutna mun ah a tan thei mah bangin ah tuni in ah nang le kei in ah haksa na saknate, na lungkhamnate, ahih kei leh na lungsim na khel zawh lohnate, mite khawng i muhdahna, ei le na i khel zawh lohnate tuni in ah Pasian kammal, Pasian kiangah zuan ding hang a, Pasian kammal lungngai leng Pasian in ah hong khel thei lua hi. Sik bangin ah a khauh ci mawk ahi ve maw. Suang bangin ah, suang bang a sat nem zo sik bangin ah bangzah tak in ah khauh ta se mah leh Pasian kammal in ah pen sep lah loh a nei lo Pasian kammal ahi hi. A nungta kammal, Pasian kammal in ah pen vanglian lo mahmah in ah a sep nop khempeuh, ei lam panin haksa i saknate, mihing lam panin ah hi zo kei Topa ci-in ah i hih zawh lohnate, mi khawng genteh lam i gensiat doidoinate ci ni ei, i lungkhamnate khawng Pasian kiangah Topa, tua nu tua pa mawh ka maisak zawh lohnate tuni in ah hong huh in ci-in ah Pasian kammal sim in ah kiap leng pen Pasian in ah hong sem ding na na hi hi. Hih thu i gen ciangin ah Paul i nuntakna khat ngaihsun leng ka ut hi. Paul pen i theihsa mah bangin ah Paul cih hong kitheih ma-in ah pen amah pen Saul hi in ah, thu um mite pen a that ngiatngiat, a bawlsia ngiatngiat, amah le amah pen mi a kihisak ahi ve. Ahi zongin ah ni khat ni tak ciangin ah Pasian i mite bawlsia dingin ah Damascus lampi ah hong tai lai santakin ah van panin ah meikuang Kha Siangtho in ah na na kap pah in ah a lungtang na kikhel mawk hi. Hih zahtakin ah a khauh mahmah, Pasian thu um mite a mudah mahmah, a thatthat pa pen Kha Siangtho in ah a na kap tak ciangin ah tua teng khempeuh kikhel vel in ah Pasian adingin ah nungta hi. A khauh mahmah na lungtang, ahih kei leh nang in ah khel zo keng ei, hih zo keng ei na cihnate tuni in ah Pasian ko in, Pasian kammal in ah sep lah loh nei lo hi ci-in ah tuni in ah a nihna i kipulak nuam ahi hi. A thumna ah Pasian kammal in ah eite hong lungmuang, hong khamuangsak ahi hi. Late 119 tang 9na i sim tak ciangin ah, nisimin ah ka nuntakna a lauhuai sungah ka om ngitnget a, ahi hangin nangma thu ka mangngilh ngei kei hi, na na ci hi. Late 119 tang buppi at pen David dingin ah ki-ummawh hi. David in ah kumpi hong sem ding hi ci-in ah a kitheih tak ciangin ah Saul pen heh citak heh ahi ve. Saul in ah a suk a to ah a mual a guam ci lo in ah delh citak a delh. Saul in ah a delh laisia David pen na na tai. haksatna tampi tak tuak, gilkialna, lungkhamna, dahna, lunghimawhna tampi tak na na tuak in ah, ahi zongin ah David in ah Pasian kammal pen mangngilh het lo hi. Pasian kammal in ah kei adingin ah thangguan hi ci-in ah na na la hi. Tuni-in ah eite zong nisim in ah i nuntakna haksa, i zingvai nitakvai haksa sa, ahih kei leh mite kiangah zong vak ngam lo, mite in ah hong muh ciang zong kei mahmah ci-in ah i lungkhamna, i haksatna khempeuh tuni-in ah David in ah Pasian kammal muang in ah, amah bangin ah tuni-in ah i teng Pasian kammal tungah kinga in ah i om ding i kipulak nuam ahi hi. I lungkham khong i sak, i lung khong i kham tak ciangin ah i sanggamte kiang khong i tai kha hiam tuni-in ah? Lungkham kisa in ah i sanggamte kiang i tai hangin ah, i sanggam i u i naute in ah pen na lungnop nang, na lungmuan nang pen hong pia zo lo ding hi. Lungkham na kisak mahmah lai santak, beidong na kisak mahmah lai santakin ah Pasian kammal sim le cih tawh thangguan ding hi tuni-in ah. Pasian kammal sungah thahatna zong om ahi hi. Late nambat 119 tang 144-na bang na na ci hiam cih leh, nangma pen keima bukna mun le kei hong huhpa na hi hi. Nangma thuciamna ka muang hi. Tuni-in ah Pasian i a thuciam ahi a Lai Siangtho tuni-in ah i nuntakna muang ngiat hi leh, haksatna bangna i tuak zongin ah tha hong guan ding pen Pasian kammal ahi hi. Tua ciang David in ah bang na na ci lai hiam cih leh, Late nambat 119 tang 127-na, tua ahih ciangin kham le khamte le kham hoih pente sangin nangma thupiak ka deih zaw hi, na na ci hi. Tuni-in i nuntakna Pasian kammal masak kha lo-in ah, Pasian kammal deih a nambat nihna khua koih kha in ah i om kha hiam? David in ah kham hoih penpente, hau mahmah hi David pen zong maw, kham hoih penpen amah in ah a deih khempeuh a ngah ahi ve. Ahi zongin aman tua a neih le lam khempeuh sang-in ah Pasian thu mah, Pasian i thupiakte mah na na deih zaw mawk hi. Tua in ah pen a khamuanna a ngahna a na nei hi. Leitung thu le la tawh i buai tak ciangin ah, leitung van le nate tawh i buai tak ciangin ah lungkhamna, lunggimna kituak thei gige a. Ahi zongin ah Pasian i thupiak hiah Lai Siangtho bu 66 sunga thu teng tawh i buaina ka le pen lungkhamna cih bang om lo-in ah lungmuanna, khamuanna hong pia ding ahi hi. I nuntakna sungah zong Pasian kammal pen khum i sak ngaungau ding pen thupi mawk hi tuni-in ah ute naute. Late nambat 119 tang 103-na, nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khum zaw hi ci mawk ahi ve maw. I nuntakna khum i sak ding, lim i sak ngaungau ding pen bang, ante mehte hi lo-in ah Pasian thu, taksa thu, kha thu pen, Pasian thu pen lim i sak ngaungau, khum i sak ngaungau ding pen a thupi hi. Tuni i nuntakna tua dingin i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. I nuntakna haksatna i tuah ciang zong Pasian kammal mah ci ni. Lungkhamna mangbang na i om lai santakin ah zong Pasian kammal mah ci ni. Nisimin ah kham hoih pente sangin ah Pasian deihna, Pasian i thu mah ci ngiat ni. Pasian thu mah khumsak ngaungau in ah Pasian tawh hun a zang den ding i biak Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang nambat lina ah, nambat li ka cih tak ciang ah, a hun a sau lo ding ahi aw, na na patau kei un maw. In ah nambat li khawng tung pan ci khawng a dal dal khawng tampi tak om lai na e na cih uh hi lo ahi. In ah hih takah Pasian kammal in ah i nuntakna lam hong lak GPS hi. Amen. Pasian kammal in ah tua thupi ahi ve i nuntakna. Nisimin ah i kalsuan ah lam hong lak GPS bangin ah i zat ding thupi hi. Late nambat 119 dena i sim ahi, na thu pen kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Mihing khat in ah i nuntakna pen nungkik a lam pai na mu na? Om lo hi na. Mi khat pen nungkik a lam hong pai vaivai le pen, zia pa vetsa mei, ahih kei leh haisa mei, kici kha ding ahi ve maw. Mihing khat hi na pen mai kinawt tek ahi ve. Tuni-in ah nang bang tawh mainawt na hi hiam? Na nuntakna, pate le na innkuan sungah bang tawh mainawt in ah na innkuan sung pantah na hi hiam? Tuni-in ah i kisittel ding ka deih bulpi ahi hi. Nisimin ah i nuntakna lampi nih ta tawh kitel kipai den a, khat in ah Satan ahi a, khat in ah Jesu a ahi hi. Na nuntakna na innkuan sungah bang tawh makaih na hi hiam? State dang khawngah i pai ding tak ciangin ah pen GPS kisam ahi na, thei gehgu napi in ah lam hong tun nang pen GPS kisam ahi ve. Hih panin ah Tennessee khawng a kile Dallas khawng pai ding hi leng pen GPS om kei leh kitung lo ding ahi ve. GPS in ah i tun nang, i pai nang lam hong lak, i tun theih nang khua ah i pai theih nang lam hong lak GPS hi a. Tuni in ah nang le kei in ah Jesu tawh, Pasian tawh hun i zat masiah leitung i nuntak sungin ah i nuntakna pen lam hong lak den ding pen Pasian kammal hisak ngiat ding hi hang. I pawlpi sung, innkuan sung, i mimal sungah lam hong lak Pasian kammal zang in ah hi peuh leng pen buaina khat zong hong om vet lo ding ahi hi. Pasian kammal sungah pen cidamna, hatna om ahi hi. Pasian kammal in ah a zawngte hong haksak to a, a haite hong pilsak a, a kiningnem mite hong lamto Pasian kammal ahi hi. Timote nihna i sim mah bangin ah a man lote a man a tai nading thuhilhna in ah kizang hi. Lai Siangtho pen Pasian humop hi in ah, Pasian humopna mah panin ah a man lo nisimin ah i nuntakna, i gamtatna tampitak nisimin ah gamta kha hi hang. Pasian i deih loh, Pasian thu tawh a kituak lo nisimin ah i gamtatna tampitak om a, tuate i gamtat khakna panin ah Pasian kammal tawh a kituak hiam cih tuni nisimin ah kisit dingin ah kong hanthawn nuam hi. Hih sem leng Pasian thu tawh a kituak tam? Hih dawl leng Pasian thu tawh a kituak tam? Hih zang leng, ahih kei leh Facebook khawngah hih post leng Pasian thu tawh kituak tam cih ciang dongin ah i nuntakna i kisittel ding pen thupi hi. Pasian kammal in ah pen vanglian in ah na lian tampi sem zo a, Pasian kammal sungah hauhna om a, Pasian kammal sungah zong leitung thupha, vantung thupha om hi. Na thanem tak ciangin ah tha hong guan, tha hong pia ding pen Pasian kammal bek ahi hi. Pasian kammal tawh tha na lak sawm a leh pen puk semsem ding hi teh. Pasian kammal tawh tha la in tuni in ah na haksatna, na lungkhamna, na hih zawh lohna khempeuh Pasian in ah hong sem zosak ding amah ahi hi. Tuni in ah innkuan sung, i pawlpi sung i nuntakna pen nisimin ah i kalsuanna, i lampainate ah lam hong lak meivak bangin ah i nuntakna lampi i pai theih nangin ah, lampi i pial loh nangin ah nisimin ah i nuntakna Pasian kammal, Pasian i humop, i khialhna panin ah a hoih lamah hong puahpha Pasian kammal tuni in ah i nuntakna le innkuan sung, i pawlpi sungah a zakim thei ngiat in ah i biak Pasian min mah kha kimciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.